Salam sejahtera dan selamat pagi diucapkan kepada kelas 4 rajin SMK 5 Oke, saya Cikgu Jason. Sekali lagi kita bertemu dalam pembelajaran kita pada hari ini. Oke, yaitu masih lagi di bawah bab 5, yaitu rangkaian dalam teori graf. Oke, pada hari ini kita akan masuk ke standar pembelajaran kita yang terakhir. Oke, untuk bab ini yaitu menyelesaikan masalah yang melibatkan rangkaian. Baik, di sini kita akan lihat kita akan belajar bagaimanakah Anda menyelesaikan masalah yang melibatkan rangkaian. Oke, untuk itu Cikgu minta semua pelajar untuk buka buku teks sekarang. Oke, dan sila rujuk muka surat 146. Oke, dan kemudian kita akan pergi kepada muka surat 147. Oke, buka buku teks sekarang ya. Baik, ini adalah buku teks muka surat 146. Oke, inilah tajuk yang kita akan masuk pada hari ini, yaitu bagaimanakah Anda menyelesaikan masalah yang melibatkan rangkaian. Oke, baik, sebelum itu kita pergi kepada pembelajaran kemarin ataupun sebelum ini. Oke, kita perhatikan yaitu kemarin apa yang kita sudah belajar. Oke, yaitu bagaimana cara untuk mewakilkan maklumat dalam bentuk rangkaian. Oke, dan di pembelajaran tersebut juga Cikgu telah terangkan bagaimanakah suatu rangkaian itu boleh dipraktikkan dalam kehidupan seharian. Contoh yang kita telah bincangkan kemarin ialah rangkaian pengangkutan. Oke, Cikgu bagi contoh di KL, macam mana sistem pengangkutannya di sana. Oke, kalau kita mau pergi dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Dan kemudian kita ada bincangkan contoh ini. Oke, apakah sebabnya? Oke, jarak di antara satu tempat itu kalau ada 2 hingga 3 laluan itu, satu itu jarak dia adalah pendek, tapi mengapakah ianya mengambil masa yang begitu lama untuk sampai berbanding dengan laluan lain yang mana jarak dia lebih jauh. Oke, kita sudah bincangkan juga yang ini. So, Cikgu harap kamu masih ingatlah. Oke, dan kita juga bercerita sedikit tentang rangkaian sosial kemarin. Oke, bagaimana ia memberikan kesan positif dan juga negatif kepada kehidupan seharian kita. Oke, kemudian kita telah bincangkan soalan nomor 15. Oke, kalau kamu masih ingat, bagaimana kita mentafsir, oke, ataupun menukarkan maklumat yang diberikan, oke, dalam bentuk rangkaian. Yaitu jika ada bagi tahu kamu balik-balik ingat untuk membentuk suatu rangkaian itu kamu mesti perlu bijak ataupun pandai meletakkan mana satu bucu dan mana satu dia punya tepi. Oke, so yang itu yang kita telah pelajari kemarin dan latihan ini soalan nomor 2 telah pun kamu buat. Oke, terima kasih kepada yang telah mengantar dan yang belum mengantar, Cikgu masih menunggu kamu punya kerja rumah ya. Oke, baik. So pada hari ini, kita akan tengok tajuk kita pada hari inilah, yaitu bagaimana untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan rangkaian. Baik, basically ataupun secara umumnya apa yang kita akan pelajari ini ialah dia bagi kita suatu situasi, kemudian dia akan tanya pendapat kita, mana satukah yang paling sesuai kita gunakan, kaedah yang kita gunakan dan kenapa. Basically itu yang kita akan belajar. Baik, kita tanpa melengahkan masa teruskan kepada muka surat 146, contoh 16. Keluarkan buku teks ya. Baik. Kalau kita tengok contoh 16 ini, situasi dia ialah dia bagi jadwal di bawah menunjukkan pilihan pengangkutan awam, anggaran masa perjalanan dan anggaran kos dari Johor Bahru ke Kota Baru. So ini dia. Ada berapa jenis pengangkutan? Ada 3. Ada bus, ada kereta api, dan kereta. Masa perjalanan dia diberikan dalam sistem 24 jam. Yaitu kalau kamu masih ingat masa 0000 sehingga 2400. Itu. Itu dah sistem 24 jam. So kamu kena tahu kalau misalnya jam 2000, 2000 itu mewakili jam berapa sebenarnya tuh. Adakah ianya malam ataupun adakah ianya siang? Kamu kena tahu. Jam 18.33. 11.47. Jam berapakah itu? Pagi ataupun malam?
Oke, itu kamu kena tahu. Lepas itu di sini jadwal ini juga diberikan dia punya tempo anggaran tempo perjalanan dari satu tempat ke tempat tersebut lah. Oke, 9 jam melalui bus, 17 jam melalui kereta api dan juga 9 jam melalui kereta. Dan akhir sekali dan juga yang paling penting sekali lah, oke, yaitu dia punya cost, oke, ataupun harga tiket seorang itu. Oke, untuk bus, oke, berapa dia punya harga? Seorang 64 sehingga 75 ringgit. Oke, untuk bus fee dia. Oke, kemudian untuk kereta api pula ada dua. Oke, kemudahan tempat tidur yang ada kemudahan ini dan juga tanpa kemudahan tempat tidur. Oke, dan oke, of course dia punya harga memang berlainan lah. Oke, kita tengok kanak-kanak dengan dewasa. Baik, yang ini kenapa ada perbezaan harga kanak-kanak ini? Oke, pada pendapat cikgu sebab mungkin dalam kereta api itu dia ada tempat duduk yang mungkin lebih luas, lebih selesa. Sebab itu dia membezakan, oke, harga. Oke, ada terdapat perbedaan harga di sana. Begitu juga dengan tempat duduk orang dewasa. Oke, ada perbedaan harga. Oke, jadi kalau kita perhatikan pengangkutan yang ketiga pula yaitu kereta lah. Oke, untuk satu kali jalan itu, oke, kos yang kita kena bayar Rp120. Oke, yang mana yang paling mahal antara ketiga-tiga pengangkutan ini. Baik, dia bagi jadwal nih, kemudian coba kita perhatikan apa yang dia minta. Berdasarkan jadwal di atas, tentukan jenis pengangkutan yang harus dipilih dalam situasi yang diberikan di bawah. Oke, lepas itu berikan kamu punya justifikasi. Apakah yang dimaksudkan justifikasi? Oke, sebab yang menyokong kamu punya fakta tuh, kamu punya jawaban tuh. Oke, kamu perlu jelaskan kenapa. Oke, baik, kita teruskan sahaja dengan soalan E kalau kita perhatikan. Oke, perjalanan yang melibatkan seorang dewasa tanpa kekangan masa. Oke, so mana satu pengangkutan yang dia akan pilih? Adakah bus, kereta api, ataupun kereta? Baik, perjalanan melibatkan seorang dewasa tanpa kekangan masa, erti dia nih, oke, dia tidak kelam kabut. Oke, dia tidak kejar masa untuk sampai ke destinasi tersebut lah. Oke, kalau letakkan diri Anda, oke, sebagai penumpang dewasa ini, oke, kalau kamu tidak mengejar masa dalam jadwal ini, oke, mana satukah perkara yang kamu akan highlight ataupun yang kamu akan berikan kepentingan? Adakah dia punya tempoh perjalanan berapa lama? Ataupun kamu tengok dia punya kos. Oke, sudah tentu kalau kamu tidak kejar masa, kamu tengok dia punya kos lah, yaitu kita cari kos yang paling murah. Oke, jadi untuk soalan ini, perjalanan melibatkan seorang dewasa tanpa kekangan masa, apa jawaban kamu? Apakah jenis pengangkutan yang sesuai? Sudah tentu, apa dia? Oke, sudah tentu kereta api. Oke, kereta api lah. Oke, kenapa kereta api? Sebab kalau kita lihat, oke, kereta api ini banding dengan dua pengangkutan ini, yang lain ini, dia paling murah. Oke, untuk dewasa, kemudahan tempat tidur yang ada tempat tidur ini, oke, Rp49 sehingga Rp55 sahaja. Oke, kalau yang tanpa tempat tidur, oke, harga dia hanya Rp43 sahaja. Oke, baik. Kalau kita sudah membuat keputusan untuk memilih kereta api, di sini ada dua jenis. Oke, kemudahan yang dia ada bagi dua jenis lah pemilihan. Satu yaitu kemudahan tempat tidur, oke, untuk orang dewasa 49 sehingga Rp55, dan kedua kalau tanpa tempat tidur, oke, yaitu Rp43. Kalau kamu pilih yang mana satu? Baik, kita tahu bahwa tidak ada kekangan masa. Oke, betul lah. Oke, kita tidak kejar masa sebab kalau kita tengok masa perjalanannya paling tinggi di sini ya, kereta api 17 jam untuk sampai ke destinasi. Jadi, mana satu yang kamu akan pilih? Kamu masih mau berjimat dengan memilih tanpa kemudahan tempat tidur, ataupun kamu rasa kamu akan pilih dengan kemudahan tempat tidur? Baik, jawabannya sudah tentulah kita akan pilih kemudahan tempat tidur. Oke, baik. Paling mahal pun Rp55 kan? Oke, dan kalau kamu tengok paling murah dia adalah Rp49. Beza dia dengan tanpa kemudahan tempat tidur adalah Rp5 saja. Nampak? Oke, Rp5 sahaja. Jadi, kita bayar Rp5 itu, kita tidak sakit belakang lah. Sebab kita kena duduk kereta api berapa jam? 17 jam. Sedangkan kamu dalam kelas cikgu matematik, cikgu suruh kamu duduk 1 jam sahaja pun kamu sudah bergerak-gerak tidak selesa dan sebagainya. Tapi kalau ada tempat tidur di sana, saya rasa kamu tidur sudah tahu kan. Oke.
So, ya begitulah maksud Sigu ini. Oke, sudah tentu kalau kita tengok harga dia RM5 saja biasa untuk dapatkan tempat tidur, kita ambil tempat tidur lah. Oke, jadi perjalanan, oke, jawaban bagi E ini adalah, jawabannya adalah kereta api. Oke, dan kita pilih apa nih, kemudahan tempat tidur. Dengan kemudahan tempat tidur lah. Oke, yaitu untuk dewasa ambillah yang paling murah, RM49. Oke, sebab apa? Sebab beza RM5 dengan yang tanpa kemudahan itulah. Oke, beza dia RM5 sahaja. Jadi apa salah dia? Kita ambil yang kemudahan yang ada tempat tidur. Oke, baik. Selepas itu kita perhatikan pula soalan B ya. Oke, soalan B. Perjalanan yang melibatkan seorang dewasa dengan kekangan masa. Arti dia di sini dia mengambil kira dia ada kejar masalah, dia mau cepat sampai. Oke, baik. Kalau kita perhatikan, kalau mau cepat sampai ini ada dua lah. Oke, 9 jam, dua-dua 9 jam, yaitu sama ada melalui bus, oke, ataupun melalui kereta. Oke, baik. Kalau kita perhatikan, dua-dua ini sama masa dia sampai, dan kamu pula berseorangan, satu orang saja kamu bawa diri untuk pergi ke destinasi tersebut. Oke, beza harga tiket pula, harga kos dan ataupun harga tiket. Yang ini paling mahal RM75. Oke, yang ini kalau kamu perhatikan RM120. Jauh lebih mahal. Oke, jadi sudah tentu di mana satu yang kamu akan pilih? Sudah tentu kita akan pilih. Oke, masa sama sampai jam 9 jam. Kita akan pilih bus lah kan? Oke, kita akan pilih bus. Baik, kita kena bagi sebab dia lah kenapa kita pilih bus. Oke, berikan kamu punya justifikasi. Oke, justifikasi kamu kenapa. Jadi di sini pelbagai jenis alasan yang munasabah, yang difikirkan logik, boleh diterima. Oke, dia tidak tertakluk kepada satu jawaban akhir sahaja. Oke, contoh dia kamu boleh bagi tahu, kalau bus dengan kereta ini, biasa kalau kereta ini jalan jauh 9 jam, oke, bayangkan nah, oke, kereta ini kita pandu laju. So dari aspek keselamatan itu pula mungkin agak berbahaya banding dengan bus. Kan, itu satunya. Yang kedua, kamu boleh bagi tahu dia punya harga, perbezaan harga dia sangat jauh, sangat ketara. Oke, jadi memandangkan dia membawa diri satu orang, oke, baik dia pilih bus. Oke, jadi itu jawaban untuk soalan B. Baik, untuk soalan C lah pula, coba kita perhatikan. Perjalanan yang melibatkan dua orang dewasa dan dua orang kanak-kanak. Oke, untuk soalan C, macam mana? Mana satu pengangkutan yang paling sesuai? Kamu rasa? Dia ada kanak-kanak, dia ada orang dewasa. Oke, jadi ramai orang nih. Kalau kita pilih bus, coba perhatikan, harga di sini ini adalah untuk seorang. Oke, harga tiket untuk seorang. Oke, so kalau ada 4 orang, kanak-kanak dan orang dewasa, sudah tentu yang ini akan mencecah harga yang sangat tinggi. Oke, baik, macam mana pula dengan yang ini? Oke, kita boleh kira. Kalau kamu coba kira, katakan, oke, sebentar ya. Oke, coba kita perhatikan di sini ya. Oke, untuk kemudahan tempat tidur. Oke, kalau kita pilih kereta api ya, katakan kita ambil yang paling murah, yaitu harga RM32 untuk kanak-kanak. Oke, dan juga harga orang dewasa RM49. Oke, so ada dua kanak-kanak. Oke, ada dua kanak-kanak dan ada dua orang dewasa. Jadi RM32 darab 2, RM49 darab 2. Berapa sudah ada di sini nih? Oke, kita coba kira dengan menggunakan calculator. Oke, yaitu RM32 darab 2 orang ditambah lagi dengan orang dewasa RM49 darab 2 orang. Jadi jumlah ada di sini RM162. Oke, jadi di sini nih RM162. Oke, 100 sebentar, RM62.
RM. Baik, macam mana pula kalau perlu kita kira tanpa kemudahan tempat tidur? Bayangkan kanak-kanak, travel 17 jam tiada tempat tidur, kerusi sahaja. Bagaimanakah keadaan yang dorang akan alami? Sangat sengsara kan? So, option yang tanpa kemudahan tempat tidur ini mungkin kita boleh lupakanlah. Tidak sesuai. Baik, seterusnya kita pergi kepada kereta. Untuk kereta, sebuah kereta dia tidak mengikut penumpang. Dia tidak mengikut penumpang. Dia sebuah kereta terus paling ramai berapa? 1, 2, 3, 4 orang penumpang lah kan? Bolehkah tidak muat? 4 orang nih, 2 dewasa, 2 kanak-kanak, boleh. Dan kalau kamu perhatikan, harga dia sangat berpatutan, Rp120, kan? Baik, kita balik kepada buku teks. Jadi kita perhatikan, so jawabannya pilihan pengangkutan, jenis pengangkutan kita adalah kereta. Sebabnya ianya adalah lebih cost efficient ataupun ianya lebih menjimatkan cost lah. Jadi kalau kamu perhatikan di bawah buku teks ini ada penyelesaian. Jadi kamu boleh perhatikan jawaban yang dicadangkan lah. Ianya sebenarnya adalah sama sahaja dengan apa yang telah cikgu terangkan. Baik, tanpa melengahkan masa, kita teruskan kepada contoh 17. Di contoh 17 ini kalau kita perhatikan, di sini ada satu peta dan dikatakan peta di atas menunjukkan laluan penerbangan domestik oleh sebuah syarikat penerbangan swasta di Malaysia. Jadi dia cakap Encik Joshua bekerja di Kuala Lumpur. Jadi beliau ingin melawat keluarganya di Kota Kinabalu. Jadi Encik Joshua ini dia orang Sabah tapi bekerja di rantau ataupun di Kuala Lumpur. Jadi soalan dia, nyatakan laluan penerbangan terbaik yang boleh dipilih oleh Encik Joshua. Jadi kalau kamu perhatikan rangkaian ini semua adalah rangkaian. Jadi untuk pengetahuan kamu, kapal terbang ini dia tidak semestinya ada direct flight. Yaitu contohnya kalau kita mau pergi Kuala Lumpur dari Kota Kinabalu, tidak semestinya ada flight yang terus terbang dari KK pergi ke Kuala Lumpur. Kadang mungkin ada juga laluan lain, mungkin akan pergi ke Sarawak dahulu, barulah pergi ke Kuala Lumpur dan sebagainya. Jadi kalau kita cakap ini dipanggil transit ataupun persinggahan lah. Kalau kita menyinggah di negeri orang, lepas tu barulah kita ke destinasi yang kita ingin pergi tu. Jadi arti dia kita telah sedikit membuang masa di sana. Jadi yang sebaik mungkin adalah kalau boleh kita ambil terus flight yang direct daripada destinasi yang kita mau, daripada destinasi kita ke destinasi yang kita mau pergi. Jadi nyatakan laluan penerbangan terbaik yang dipilih oleh Encik Joshua. Dari Kuala Lumpur, dia mau pergi ke Kota Kinabalu. Apa laluan terbaik dia? Kalau kita lihat, of course kita pilih Kuala Lumpur terus ke Kota Kinabalu lah. Jadi ada lagi satu, kalau kita perhatikan ada 2 lagi sebenarnya. Daripada Kuala Lumpur, kita terbang dahulu ke Sandakan. Kemudian dari Sandakan baru kita pergi Kota Kinabalu. Laluan dia agak jauh lah. Yang dekat sikit yang mana? Kita boleh lihat. Dari Kuala Lumpur kita terbang pergi Labuan. Lepas itu dari Labuan baru kita pergi ke Kota Kinabalu. Ini pun satu laluan yang kira pendek lah. Kalau laluan lain macam mana? Dari Kuala Lumpur, kalau kita pergi ke Brunei dahulu, Bandar Seri Begawan. Adakah tidak ada laluan pergi ke Kota Kinabalu? Tidak. Tidak, kalau dia pilih laluan ini, dia akan stuck di Brunei lah. So laluan yang terbaik cikgu nampak di sini, yang paling dekat. Yaitu KK terus ke Kota Kinabalu, dan satu lagi KK ke Labuan, dan seterusnya daripada Labuan barulah ke Kota Kinabalu. Jadi itulah pilihan terbaik Encik Joshua. Baik, B. Apakah kelebihan dan kekurangan bagi pilihan penerbangan pada jawaban A? Cikgu sudah jelaskan yang ini kan. Apa pilihan terbaik? Apa penerangannya? Jadi kamu boleh terus tengok di sini. Jawapan untuk B, penerbangan dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu boleh menjimatkan masa dan kos perjalanan. Penerbangan dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu melalui Labuan akan mengambil masa perjalanan lebih panjang dan kemungkinan kos perjalanan juga akan lebih tinggi lah. Jadi ada 2 laluan kalau kita perhatikan yang terdekat, yang paling dekat. Yaitu cikgu jelaskan tadi, KL pergi ke KK, satu lagi KL pergi ke Labuan, dan dari Labuan baru ke KK. Jadi daripada 2 laluan ini mana satu kita pilih? Kita pilih dari Kuala Lumpur terus ke Kota Kinabalu. Itu saja penerangannya.
Oke, jadi kamu boleh perhatikan sendiri penyelesaian yang ada di sinilah. Oke, untuk contoh 17 ini. Oke, baik. Sebagai kerja rumah, ini adalah tajuk yang terakhir untuk bab ini ya. Oke, cikgu mau kamu buat soalan praktis kendiri 5.1i. Oke, di muka surat 147. Oke, untuk soalan ini cikgu mohon kamu salin semua soalan yang ada di sini dan jawab terus dalam buku latihan. Selepas selesai jawab, jangan lupa tolong snap lah. Baik. Cikgu minta izin untuk buat sedikit penerangan tentang soalan ini dahulu supaya kamu mudah menjawab. Oke, dia cakap, Encik Maswi bekerja di Kulai. Oke, beliau ingin melawat keluarganya di Miri. Oke, yaitu di Sarawak lah. Tidak ini dari Semenanjung, dia akan pergi ke Borneo ataupun ke Sarawak lah pada suatu hujung minggu tertentu. Jadi pada hari Jumaat waktu bekerja, Encik Maswi akan tamat pada pukul 12.30 tengah hari. Jadwal di bawah menunjukkan pilihan laluan penerbangan domestik dari hari Jumaat dan hari Sabtu minggu tersebut oleh sebuah syarikat penerbangan swasta di Malaysia. Oke, ini adalah jadwal penerbangannya. Oke, jadi sekali lagi kalau kamu lihat jadwal pada penerbangan ini dia menggunakan sistem 24 jam. Oke, masa ini sangat penting. Oke, jadi dia kena seboleh-bolehnya keadaan Encik Maswi ini kita kena fikirkan. Kalau dia dari Kulai, kalau dia pergi ke Miri, kalau seboleh-bolehnya masa dia dijimatkan lah supaya dia ada masa untuk bersama keluarga dia ketika berada di dia balik pada hari Ahad kan, so dia ada satu hari lah sekurang-kurangnya, yaitu Sabtu. Kalau dia boleh dia sampai hari Sabtu, kemudian dia boleh ada masa bersama keluarga dia, dan akhirnya Ahad itu terus dia akan balik. Oke, so itu yang kita kena pertimbangkan. Jadi di sini untuk masa dia ini, juga akan bagi sedikit penjelasan. Oke, sebentar. Oke, kita ambil dahulu yang ini. Oke, untuk masa dia, kalau kita perhatikan, 1630 nih. Ini jam berapa ini? Oke, 16.30. Oke, sebenarnya yang ini adalah jam 4:30 petang. Oke, macam mana pula dengan 17.55? Oke, senang saja. Kamu tolak 12 saja, maka kamu akan dapat masa itulah. Oke, kalau kamu tolak sahaja 1.200, kamu akan dapat masa dalam sistem 24 jam. Yaitu berapa? Jam berapa ini? Yaitu jam 5:55 PM. Oke, macam mana pula dengan yang ini? Tolak 12, jam 8 PM. Yang ini tolak 12, kamu akan dapat jam 9:25 PM. Yang ini pula kamu akan dapat 8:10 PM malam. Yang ini 9:15 PM. Ini 9:55 PM. Manakala yang ini akan sampai jam 11 PM. Untuk yang ini pula di sebelah sini tolak 12 jam kamu akan dapat 5:05 PM. Yang ini pula akan dapat 7 PM. Macam mana pula yang ini? Perlu 12. Asal jam yang kurang daripada 1.200. Jam yang kurang daripada 1.200 ini ambil terus, yaitu dia ini pagi nih, yaitu 6:05 AM pagi. Yang ini pun kurang dari 1.200, terus ambil jawaban dia, yaitu 7:30 pagi. Yang lebih daripada 1.200 itu sahaja, contoh dia 1.700, 1.900, ini semua adalah PM. So macam mana dengan yang ini? Ini ambil terus juga, yaitu 12:05 PM. Yang ini lebih 1.200, yaitu tolak 1.200, kamu akan dapat 1:30 PM. Yang ini jam 8:35 pagi, 9:40 pagi, ini 11:45 pagi, dan ini 12:50 pagi. So coba pertimbangkan keadaan masa ini. Yang di sini pun pertimbangkan keadaan masa dia macam mana. Dan jangan lupa, coba pertimbangkan juga dia punya kos-kos yang terlibat.
Oke, mana satu yang paling sesuai untuk kamu pilih untuk penerbangan yang paling sesuai. Oke. Jadi dengan itu Cikgu harap kamu telah memahami apa yang telah disampaikan oleh Cikgu tadi. Oke, sebarang masalah pemahaman bolehlah kita bincang dalam grup WhatsApp seperti biasa. Oke, kalau tidak mau bincang dalam grup, sila PM dengan Cikgu dan Cikgu akan memberikan penerangan tentang apa yang kamu tidak paham. Oke, jadi jangan lupa buat kerja rumah yang telah Cikgu berikan. Oke, Cikgu akan tunggu sehingga hari esok kamu menghantar. Oke, sekian dan terima kasih.